the Amaryllis scandal, the Amaryllis debacle, umba pamene umachitika nkhani ya Amaryllis. Mezi zinazitulusa ineyo pa 18 February. Nditatulusa, ndipo sonapanga live about this, and I was very angry that day. And the anger was nimaganizira za anthu ogwira ntchito mboma, amene amadani amazunzikira mpaka na kufika kumapeto. Kugwira ntchito molimbikira komanso osaba. Anthu amene ndi amene aziziko timalanga nthawi yoti apange retire yakwana osapasa ndalama zawo. Koma yeti ndalamazo anthu akugawana. Ndalamazo anthu akugawana kugulira Segrege Hotel, kugulira Amaryllis Hotel, kugulako zinthu zamagula mwamitengo ya double ya triple. Chimene chinandipsesa mtima kwambiri chifukwa chonazo kuti in 2024 I was approached by a group of concerned citizens, komanso concerned beneficiaries or potential beneficiaries of the deceased estate, kuti makolo awo anamwalira or makolo awo ena kapena kuti the pension fund. My beneficiaries are pension fund. The people who achina Nyolongo, achina Chiza Nyolongo, amene akuagwirira ntchito. Akulandira malawance, anthu amene watu amalandira malawance kale, and they have a lot of benefits. The people that work for or under the pension fund, they are not people that are working pro bono. Ntchito imene amagwira anthu amene timachita kuwalipira. So anthu amene anandipeza panayika ndipo group ilipobe, I think, ena anatuluka chantani. But I told these people, I'll help you, but I didn't know how I was going to help those people, because pamene poso nandipa mpani ndikulimbana ndi issue ya death penalty. So issue ya death penalty jenaisoli pa close kuti timapanga advocacy kuti tichose death penalty chifukwa choti death penalty ndi chilango chimene chimafikira osauka okhaokha. Ndi zina zotero kuti mukapanga mistake mukangolakwisa kuti munthu chamamupha sipakhalanso njira ina amakhala munthu awapita. Ndi mukaona makoti athu ma mistake amachitika, zinyengo zimachitika. So there's a lot of chances of chilungamo osaoneka munthu ndikupeza kuti wamangidwa. Nthawi imeneyo leader of the house anali Chimwendo Banda, Richard Chimwendo Banda. And Richard, of all the things that people say about him, ineyo Richard Chimwendo Banda, in terms of as a politician, I worked with him very well. Apart from the fact that he was chickening out to make the decision to allow the abolition of the death penalty to occur, which is something that Malawians have said we should, in the consultations that were done and all that. What I'm driving at is I was caught in between progressing or pushing the agenda that I had invested much time on, abolishing the death penalty, engaging the MPs on abolishing the death penalty, and the trust fund. I made some posts. Those people that can go back, they will find my posts. I mean, as a trust fund. I mean, is a pension. Good anthu. I mean, abanga retire. Taba sena. And unani sika na wage. I mean, anabanga protest. Anakala kumine kuja. Singu zwari nkana kena in the band. And zamba. Anapita kwa kumana nao. Ama zamba. Anapita kwa kumana na sika na mene. So my anger was coming from a personal experience. A person not good as a beneficiary or potential beneficiary. Kuma kuti anthu anandibezapo ngati advocate. Kuti ngati munthu activist kuti ndathandize. And at that time I didn't understand kuti ndathandiza bwanji, and ndinali so caught up with other work that I was doing. Now to only realize kuti actually anthu ajasala ndi ndalama zawo chifukwa chonena kuti anthu amagawana, anthu oti andi ndalama kale, anthu oti andi zimagalimo, anthu oti andi chuma chambirimbiri kale, anthu oti akulandira kale ndalama zambirimbiri kuchokera mu fandiyo komanso kuchokera mwina mu ntchito zawo zosiyanasiyana. Ndi amene so amapeza kuti akugawana ndalama zija. One, what it means zimene zachitika za Amaryllis Hotel, zomwe zinachitika za Segrege. It means kuti anthu amene akutula ntchito, amene akusiya ntchito akupanga retire, even pension yawo ngati ndalama zatapasidwe apasidwa zochepa, because the pension ija iwonesa kuti sinapange profit yokwanira. So what is pension? Mwachidule, I'm not an expert. Koma amene ndimamvesera ndionera kuti ukamagwira ntchito pamwezi pacha amakuchosa ngati umwe alina kulandira ngatoma ina kulandira anthu amanene nazo kuti mapanga kwambiri ndi amaona ngati kuti mapanga ifoti ndi kuyankhula chizungu anthu opanda nzeru. You think kuti ningafike pa level inoyo imene ndili inoyo ndimavutika kuyankhula chizungu. Like how stupid should you be to think kuti basi I can be at this level and struggle to speak English? Like
you're very stupid. That's why you were duped by Jaguar. You know, you're not making this to panda Ntchito. That's you're focused on form than substance. So wake up. Yeah. So I was driving at the point kuti you distract me. You know, you distract me from very important conversation. Wake up. Minimum as a pension. That's what the point I was making. The only ngati kugwira ntchito salary yako ndi 10 kwacha. Monodula ndi 10 kwacha icha. Umalandira 9 kwacha. 1 kwacha amayika ku fund. Yakuti kupanga contribution ku ndalama zinoza ndio kama za siya ntchito. Boma imainaso zipereka 2 kwacha. You break 1 kwacha boma imaina zipereka 2. So pamozi makhauli wewe kusunga 3 kwacha every month. Ukusunga 3 kwacha. Chimene chimaina uchitika nchonena kuti ndalama 3 kwacha icho kumasunga every month. Amene a trust fund yo. Pension trust fund. Suda maina azingosunga 3 kwacha yako. They are responsible kuitenga ndalama yako ija kuipanga invest kuti ipange multiply kuti ichulukane tikamawerenga m'Bible muli malembo onena kuti servant opusa stupid servant amakamba anabereka kwa wina 3 kwacha wina 5 kwacha wina 1 kwacha wina 2 kwacha wina 5 kwacha wina janjani wa 5 kwacha anabwesa 10 kwacha wa 2 kwacha anabwesa 5 kwacha pamene wa 1 kwacha anatenga 1 kwacha uchenduka mugwirira and ndiyama zanena kuti anje so muirekeze zinezo kuti trust fund aje timapasa ndalama imejayo iniyo ama civil servants mwapanga kuti 1 kwacha pa 10 kwacha yanu yomwe maina kulandira mwandira 9 kwacha 10 kwacha amapereka 1 kwacha boma laikapo 2 kwacha so ndalama zimapita kwa msungichuma amene servant uchi amaina kuti azipange multiply zinthu zija kuti malomba kuti muzalandire ma 3 kwacha muzalandira mwina pa mwezi posipozapeza kuti masunga 6 kwacha ndiye chimene zikuthandiza kuti pamene anthu awawa trust fund achina milongo ndazi nzawo I don't distract you imene yonde distraction here mtotera esi mtotera zina ukhala very distractive. That's a distractive name, mtotera kuti tiziganiza nyani distraction pali ponse. Yeah, so it means kuti ngati ali a trust fund akuyendesa bwino a pension trust fund akuyendesa bwino fund ichi ikuyenera kuti ndalama ije zikhala yambiri chuma chimene anthu amalandira akamasiya ntchito chikuyenera chikhala chambiri foti apanga ma profit ambiri. So what is happening, people are more busy with kuba ndalama zija than kuzipanga multiply. And the analysis zimene zizopsa kwambiri zonena kuti analysis inali ndi ngongole 30 billion. FDH Bank atapanga their evaluation anapeza unena kuti for value ya FDH Bank ya Amenis Bank Amenis Hotel is at 30 something billion, which means the bank was valueless, you know. So we have bought something that is valueless at 127 billion. This is why of all the letters you have written, the simple thing, even in Malawi Law Society, they did a good job at Malawi Law Society. The good job was not good enough. And that's why in Malawi Law Society, because they have the power to change things by calling things the way they are. Malawi diplomatic instead of Malawi. Malawi Law Society leadership has to change, where they call a spade a spade. We are not calling a spade a spade. Those letters, when you read them, when you just read the card, you know good. But we got corruption now. But anthu amaopa kuocha manja. Anthu ajamaopa kuocha manja. I don't know who they are menanga ocha manja ndani. Kumano behavior imene machitika ku even kuma lawyers. The lawyers are not free. They don't operate by the law. They are afraid kuta ocha manja. The country, my professionals, they are not behaving as professionals. Not only in law profession, but all the procurement. We're talking about procurement. Procurement kuli nyasi zoopya. But I speak about law because that's my profession. But also lawyers tindu dindo wa ukuru chifukwa cha status imene society imatipasa kuti tiziyendesa malamulo. Fa malamulo amagwira ntchito yayikulu in terms of
kuti anthu moyo mukhala bwanji. It organizes our society. So if we are safeguards, we are safeguards of the things that control the social cohesion, the social intercourse. Any interaction that is happening at society level, it's guided by law. So if amene tikuena kuti tikhale ngati ma wheels, ma wheels amene tikuyendesa maubale a anthu, tikusanduka zigawenga, tikukhalanso anthu amene tikupanga corruption, timapanga affect zambiri, So that's why anthu ena akupanga makampeni ofuna kunyazisa the fight against corruption in the judiciary, in the legal profession. Kumanena kuti ku executive iso bwanji ku parliament ku executive ndi kumene kwaipa kwambiri. Okay, amene mukuona kuti ku executive kumene mwaipa kwambiri, tapanga ndi focus kumene koko. Ifeyo amalawi tipanga focus ku judiciary. Mali zathu amene mukuona ku parliament ajete, it's because we have weakened the judiciary. We have weakened the corruption in the judiciary. We have weakened the cartel yomwe ili ku judiciary. So this is the main message I wanted to give you on this live. The capacity yomwe mukuona ajina dada, ma MP aja kupanga rise up and kuonesa kuti progress ichitika, ndi chifukwa choti tapanga weaken cartel ya ku judiciary. Without that, zimene zimachitika zasizina kachitika. So ndi chifukwa chake ineyo I am patient. I'm patient on Chambers, the acting director of ICB, because I've studied corruption many India. What Chambers was doing, then kumasuleni my MP, mina Chambers uja sana kakuuzani. Kuma ineyo my analysis. Ndikuona unena kuti Chambers amalemba makalata unena kuti he was trying to call the professionals kuti ma professionals tatipanseni advice, because zonse zijayo jamaziwa kuti zimene zikuchitika zinzopanga nzopoira. Ineyo my MP mukuziwa kuti Chambers knew kuti there's corruption here, but samaziwa kuti who is kuti corruption mwini wake ndi ndani. Ngati mwini wake anali principle, Chambers samaina kugwira. That's how we have run our country. Kuti president ngati mene ali chakwera ucha, chakwera amalola a minister kubandalama and amatenga share kampasa. This is the many makhalira and amatenga mashare kwa anthu osiyana. So when Frank Mbeta was pushing this deal, when anthu ena ake mboma amene amapusha achina chiza ucha amene amapusha, there might be some people amene amaonesa kunena kuti APM ali mu deal, or mai Mutalika ali mu deal, or mwana wa president ali mu deal. That's how corruption works in Malawi. Whether this is true or not, it's not important. But the fact is, I think that the acting, and it is in my own analysis, ngati I researcher on corruption in the judiciary, in the legal profession, because as I said, why is America's hotel scandal connected to the judiciary? What you must know is, Sabina imene inachitidwa ndi anthu amene amapanga. Masabina amene anapangidwa kwa anthu kuti abwera zayankhule kumene kuchako. If we had the court amene anayindikateyo ya strong ya corruption, anakatha kutenga ma injunction against kupita kwa yankhula. Kaika Frank Mbeta ndi munthu odala ndi accountability. He hates accountability, Frank Mbeta. The fire again, we have a case ya ICB imene mpaka na panopa amangopangira rise on an injunction, on a stay. Stay meaning the second stay, the other one anapereka ndi Justice Ntaba. And then the second one, imene inachoseba ICB atapita kwaonesa kuti izi zinthu zozelezeka, because mafundo zimene amaperekera stay imene sizimagwira bwinobwino, mangoyankhula zamubwerera. But that's how corruption works. You don't need to go court kucha mifundo ukakhala kuti wampasa ndalama judge, or kakuti mwaopseza judge zina zake zimene muli nawo ngati mukwasungira zinsisi zawo or whatever they did before. Then anapita kwa mvula nzondi mvula ndi munthu onena kuti samayenera kukhala judge. For ali magistrate anapanga blanda imene anapangidwa suspend and amayenera kuchosedwa for magistrate. Then anapeza kuti amulola kukhala judge. Then ndi chinambalala Frank anapita mwe kuchandukana ndi ajani a stay order ina, the second one. SCB inabida mene kuja SCB under I think Master Chizuma, if I remember correctly. Anakapanga ma arguments mbali zose. Since then it has been 5 years. There is no ruling for that stay order. So I want to also ask the Chief Justice, can you last, because the Chief Justice has just the Chief Justice akusia, he's going, he has to go. He has to go, Anchikoba, he has to go, Madise,
katimu kosekaja sachite kunena ndiponso Malawi Law Society itithandiza kupanga dispar wapona kita of course Frank Mbeda akha kuti wapita kaliso pamene pakachoka machoka ujazi kaya milandu yake yosiyana including ya Amaryllis Hotel. Maloya osaja jina Edgar Kachere, maloya osa amene ndacho jina Gift Nankuna jina Emmanuel Hotel, anthu okuba mopanda manyazi. They are evil people. And then amene azichukua some blocks zawo. That's the beauty of it. Could you know before they are going down, there's no loyalty among thieves. Kulibe loyalty. Mbava zilibe kuti iwe ndio wenzanga tabalimozi. Zima ulula. Ndipo zimafuna kuti if I'm going down you go. So chimene chimativuta pakatipa. Chimene timavutikira. Njonera zoti anthu aja manena kuti akagwa kuti ifeso tigwa. Manda uja akangomaliza amene uja. Manda ujada akuzoa zinthu zambiri. Manda uja chanchanja. I want to tell the president of this country that my wish, of course, he's the authority and he decides. My wish, and also I want to speak to parliamentarians. Of all the things that have so far, it's important to keep chambers. Unless Muntadone Sombon, and this is the thing, bring evidence, you honest about chambers was working for Yusuf investment. If you do that, but if you can't bring evidence, you honest about chambers was an agent or a lawyer for Amaryllis Hotel, then you stop it. Let him work. In my work, in my investigation, 2 weeks ago, I came across a team of people that have been working to get chambers out. And that's why I stood out. I think I'm now on a post young now the chambers Hussein Musamukundi, a president. When people are fighting you, especially when the people are corrupt. Now, mukaona makala Malawi Law Society. Chimene nina zadabodi china chake chikupanga sense. Of all the roles that were happening, of all the offices that were being involved, of all the Reserve Bank of Malawi advisor, the registrar, saying musagulise chintu musagule, it's not a viable. At 47 billion advising it's not a good deal. The blame was supposed to be on the decision makers and Hajani, my trust you. Plus, I don't know my effort in there kuchitika ofuna kuti atani enough ofuna kuti asokonezes medu bank they are trying to take over to stop the video and all that but saadikwanisa so depending on mukaona makalata ose amene zimachitika Malawi Law Society anali busy focusing on the SB director, acting SB director, but I was looking at everything. I think he was not the main problem there. He was not the main problem. What the acting SB director was doing was good. Asakale wale pesa deal in this. Which going forward, so blame him in the week apart chambers right now before we get any evidence. Kudi ana imirapo Amaryllis. Don't know kudi iyo jamafuna kudi deal jaga kanika isakanika ifaja yeye. For the summer, who is behind this deal? Because corruption is institutionalized and practice are protected where you don't touch. Why is Chikopa not arrested? Yet in Damiana and drama, Frank Mbeda, that election case. Because within the system, untouchables. And Panova, what we are saying is, Mr. Chambers, you are having this second chance. As we are going forward, untouchable. So these antics where you can sense when you just read the document, kuti apapa the corruption and the new mufuna kuti enage ndamiada nene ngabino enage ajile kuti na clear kuti muzabanga kuti komana tibanga plate. Because I think what was going on there was to indicate kuti neo ndidinda amafuna enage koma mukaona kala ya Malawi Law Society imabanga blame yonse ngatuti amene akuyendesa zonse ndi SB director. Which to me didn't make sense for a body of the nature of Malawi Law Society. It's a body of lawyers who are very brilliant. And the key player was clear good Frank Mbeda was key. But unfortunately, even Ugaona, my poster my very good friend, a senior person and somebody that I think that Malawi is lucky to have, on his Kenan's post, we are focusing on
But there were nothing that people were saying, would you Frank Mbeta this. And let me explain why I think Onjani was focusing on the SCDI, because he was being informed, he was getting his information from people that he trusts, but those people are caught up in the cartel. That's how dangerous it is. Your girlfriend, your boyfriend can be in the cartel, your corruption. You maona kuti tikuendera limozi, koma aza kupweteka. Panoba Malawi, mukamafuna kuyamba relationship. One thing that you need to check, kuti muntu, is he corrupt or not? Like, I'm saying this thing that is a joke. People will laugh on it and all that. But that's how you change culture. You know, that's how you transform a nation in terms of how people think. Chifuga, mukatengana ndi boyfriend or girlfriend or is involved in corruption. One or the other, it catches up with you. Either you live a life mungu yangana mbali or maza yuziba ndi anthu. Fan hamasunga bikuti anapanga movie anapanga amagwisa Ntchito. Amakuiga ni pampeni kuna kuti mukapanda panga izi tipanga izi. And if you're not careful, amazathaso kupanga ni throw ngati sacrificial lambs. Kumangidwa anthu. Koma mwina sanga mangidwa onse. Koma kumangidwa anthu. Koma ngati samangidwa onse, iniyo ngati simuli careful kusogoko muzakhaso gulu la sacrificial lamb. Nthawi ya bingu Muthalika mwawa anamangidwa minister. He was a sacrificial lamb. It was all over the media. Minister arrested. He was used as a sacrificial, but there were people that maintaining corruption. Even Bingo Mthalika himself, there was some wealth that he couldn't explain. You know, there was some wealth that he had 60 billion from nowhere and all that. But there was sacrificial lamb. So I'm telling you, even I remember bangana corruption you. Matiba nobody kuza kuti. Kwani mukona ngati information ndo matenga kuti kweneyo. I'm getting information from the same cartel because cartel imakhala sokuliso ikutani ikupangira na sanje pakabwera boma lina. So boma limene lapita lija cartel imakhala connected pali cartel ya sustainable yomwe imakhala always there. So judiciary cartel ya judiciary imakhala kuti stable ifo you are just by vote. Yaku parliament imasinta yaku executive imasinta cartel ina yokhazikika ndiku civil service. Ogwira ntchito mboma ndikatero ina yongo khazikira ndikatero meje yokhazikira. So these people lero nanena kuti sindiyankhula kwambiri and ababa tukufika ndika 10 o'clock. I need to respect people. People amene agone amene ali pabanja achezeni mabanja awo ndizoterozo. Mafuna nditambasule kunena kuti makalata amala law society. And now that soon I is a thought of discussion, it's okay. There's a reason why I even proceeded to the line of thought. Zimaone Saudi now the attorney generals all over. But the card I'm law society. Sina and Antumina Bangi and photos out Sama Churunjiga ba attorney general because he's a Dimuntu one pound for 1 billion cartel, Frank Mbeta. Frank Mbeta is very powerful in the cartel. But the entire Gamukwane is too late. It's too late to save Babylon. Babylon is going down. The 90 billion is recoverable. That's why we have trust law. You go to just research on Google. Momo muige musibanga type mabanga type is nzobanda Ntchito. Banga type fiduciary duty and stolen money. Go on Google Scholar and type Fiduciary is ndile mbaba Facebook. I think that in post social science menda kama fiduciary responsibility, fiduciary duty, fiduciary obligations. Kuti many FDH bank I think 90 billion yatu. You are just anduga odisungira chuma chicha. Ndipo tikamatenga 90 billion titenga ni profit. Sititenga 90 billion yokha tikapanga likava. So ndima Parliament mujamoni kwa anthu ali pa panic. Ndalama sosachoka kwa account. Ndalama sizimasowa. Ndalama sizingaso kandi trace. 90 billion suyenda nayo ngati ungaike nchikwama. Sungabise nthumba kapena nchikwama. 90 billion imayenda it's money transfers. So even the Reserve Bank of Malawi ikuziwa kumene ndalama zathu zili. And use of investment. Anthu amene watu kuina kuti tasekere akhalikale kujani akhalikale manja mwa polisi. Anyamata awiri abwanali ndi achisale amene aja kwina amangidwe. A Frank Mbeta akwina amangidwe. Anyilongo achiza nyilongo akwina amangidwe.
Minister of Finance kuli anthu amene awina umangidwa for transaction isingachitike without the Minister of Finance. Again, ku Reserve Bank of Malawi, there should be people. My proxies are Frank Mbeda. My proxies are anyage a banki. I mean anyage a hotel ya Amalis Hotel. And the bali anthu ambiri amene aja dramas many these for pamaka investment. Amabanga corruption here and pamaka investment. Pamaka tikalowa janjan. You know who Frank Mbeda and the Gangata, they are very close. So if there's someone I mean wabanga mess up, muboma ili ndikubanga mess up with DB, the Gangata ka. For my sources show me kuti Gangata is the one who committed Frank Mbeda. You know, and all they did was they want to empower Gangata to be as a carry president for whatever reason, but the Gangata sanga carry president. Now the Gangata ukaba ballot, ndipo azakaone ngati was strong. Muzaona candidate amene tizabwerese. If tizapangano tizasiya za activists tizapangandale. Ngati Gangata how you are being ya APM isamangidwa. Ningopanga challenge. Let me just challenge you. If Gangata is not going to be arrested, is not going to be prosecuted and convicted, ndaza bese kuti ali ballot paja akoni kuti andi chance yo win. If it is ambandale no sopano. Because we can't allow Gangata to be president. Ine siningalole kuti Gangata akhale president. As ngati Malawi. Ngati bana anthu ena amene akunena kuti they'll make sure kuti Gangata is president for Malawi. Apange so rise now to say kuti fail tizapanga za Gangata, ndipo tukupanga za Gangata. They should come out. Gangata is a criminal. He's a criminal. He's involved in Dajina Manda. He's involved in Dajina Mbeda. Criminality ina yose mine ungaone maango osiyana. Watu wali drama kwa anthu ambiri mbiri wanamiza kuti ayi tupasana opportunities. He's a thief. Since we now can't even close to power. And he shouldn't be even a minister, or any ministry, not even minister of sports. He's evil. He's Satan. And these are the people I mean are more dangerous. Because Gangata has been making attempts to threaten me. He threatened me. There's a letter that was, and you know my one sanga. Did we go opposition when I started in 2024? Zamanda. Gangata wrote a letter. Yone na kuti phanga wononga sogolo lako atakata yone kama uchi Gangata yone kuti munthu sote sana apite ku school kata mimi zilipo all that documentation ilipo. Gangata came to my inbox and I wrote the police on this and threatened me directly. Anambiza kuti statement mana nemba ndi ochimwisa phanga ndi ochimwisa. He said that to me. So Gangata is evil and ndi munthu oti alibe chisoni. Simon close to power. So when DPP became won that election, a lot of people came to my inbox saying, now council, you can come back to the country. My life was more in danger when DPP won than when MCP was in power. But MCP is the most ruthless party. But in terms of me, my life has been more at risk. I've been at risk of being killed under the gangs at DPP than MCP. Why? Because at DPP they are more sophisticated. MCP they are more ruthless, but they are not sophisticated. I'm very sophisticated. I'm an advocate who is very sophisticated. So MCP they are more ruthless. At DPP they are more sophisticated. So you should see those distinctions. So when the APM chose Gangata, the Minister of State, to me I saw that we're not going anywhere. But Mungu anaenda njira yake fast Gangata jalapanga mablanda yake ngwapuma ndi munthu okay, he's not intelligent, he is clever ndiko chenjira koma he's not intelligent and muzisiyanisa zimene zozo. So ajina Gangata they have to go down. Judiciary just ngabange fix with ajina Gangata because ajina Gangata ndi ma financiers za judiciary, ndi ma protectors za judiciary, and muione kesi yanga tu inayamba so kuyenda when DPP came into power because anafachana pangana promise to ititsana naye. Whatever happens, there are a lot of people that are saying, or there are some people, not a lot of people. My old generals, I mean, I'll kanga to go on something. Akamangila, corruption, corruption, we need other people. This battle, I've always said, you should listen to me. This battle in the Ifa Malawi, battle is Siama parliamentarians. I want to tell you this. It's because you have put them under pressure. Those people don't want to end corruption because they are the beneficiaries. Kudos to Norway people.
what a brilliant MP. What a brilliant MP. And kudos to the chair. Baba, today, you were better than yesterday. You are growing on the job as chair. Kudos to you. My MP Alilo, you could see they were prepared, they were following up on questions and all that. I believe as you're going on Friday and by many Frank akubwera Monday, muzakhala kuti muli pa level ina. You know, mwafika pa level ina. And Frank muzangoduli atu mutu. And what I mean is, I want Malawi police, you should be outside yani parliament. For Frank akamatuka parliament Monday, he has to be akwena kukhala munyolo. Akankhe milandu yake plus milandu wa because he is a key person in there. And so I don't need to explain to the principal what he has to do. He knows what to do. Welcome back, APM, Mr. President. APM akafika. The kind of chaos is right? This the excitement APM peleka kafika pamalo is what chilimana inayo. Even ndaya MCB jatankazika chete. Even akuyankha milandu yake SB ija. Yomwe ana abadi yeo jana abadi. Koma mata akafika pamalo anthu amatekeseka, anthu amangotekeseka. So kumanda abo kuti APM charisma imene ikuchokera. Why are people shaking? Every time I was seeing this video where munthu akujambula akuwauza apolisi akwanina apolisi. Taziyendesani bwino galimoto yo. Taziyendesani bwino galimoto yo. Muzimuteteza bwino APM yo. Taziyendesani bwino APM. Like that kind of joy and excitement to see APM is weird. But there's something that is going on. There's an opportunity that our government, our country is going through a process whereby we have a chance to change the narrative and the directive for generation. And the APM, we just have to pray good Akaya life, you know, pray for his good health and good Akali agwira Ntchito. Because the moment APM agwira Ntchito, you will see the changes. My guys are a trust fund as well. Ndakambaza Frank kuti mande Frank akamaka perekera umboni apolisi mzakhale muli panja mukudikira famu kuyenda kumanga achinachiza inongo nawonso akamaka perekera umboni wawo ikutumizirani detail ya mene schedule ilili akamatuka anthu achakwena amangidwe. That's the only way you are going. That's the only way you start to be serious when it comes to corruption. That's why Libiba Noel was like, since I take drama is easy morning, then morning, Come Noel, my simple response to you is acting direct, I'm over watch a manja. I think you get what I mean. And then for sale, I'm aware of Wilimbana, Kumamo Nessa putting at the acting director, and I mean, Anali, Ndima, Ambi, Kapina Janja Kumai, Anango Yo, Janango Pesawili, Kufungula Muka Kamila, Kumano Mabisa, Chambers Jaman, Mabisi yake. Mabe amejenda Franki, Anyinongo, ndika gurukena gagi. Kakateo kamene koko. Ndi Amelis Hotel. Amelis Hotel jainega agenda. Talk corruption, I mean. You should see people how they move. The kind of deals they are doing, the government life they are doing. The Janjani. Ndina kuza nina kuti ndizabanga live sikulina. Yokuza lawyer, ndi mwana wake, how they are involved in money laundering. Wait for that one. And already things are happening. Chaos is happening. When I just say that, there have been a lot of movements going on. But the moment they are panicking, that's when he feel information yambili kutipeza. Lawyer and Manawagi, I mean, I'm involved in money laundering. I'm a banga head sort of money laundering in Malawi. Let us pray. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Atate tikuthokozani chifukwa cha tsiku lopambana limene mwatipasa pamene tikupita kukagona tipemphani kuti mukhale nafe mutiyang'anire ndi kutiteteza kuzoyipa zina zimene satana angakonse titetezeni Atate pa nthawi imene tinali kudusa tsiku la lero tachimwa pakuyankhula pakuchita komanso pakuganiza tikupemphani kuti mutikhululukire tetezani abale athu amene ali mchipatala ndi kuwachiza ndipo muteteze omwe ali kuyenda kuti akafike maulendo awo. Tithandizeni kuti ifeso tikhale ndi moyo wangwiro. Tiukiseni mawa ndi mphamvu zina komanso ndi njala ya chilungamo. Tipaseni njala ya chilungamo. Tipaseni njala yofuna kupeza chilungamo. M'dzina la Yesu Kristo tapemphera. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Have a good evening. I love you all. Thank you.